Yaon, mga padi, mga madi, yadi na ang tortang kibot. Ang tortang kibot, mga padi, ha. O. Yun, kiributan na naman, mga padi. Kiributan na naman kita niyan, mga padi. Mangibot na naman kita, mga padi. Upodi ako niyo, mga padi. Kay mahanap kita, mga padi, naman sin kibot. Badi lamang makasuda naman kita, mga padi, sa bahaw. Kay nakakauno naman ako sin kibot, mga padi. Kay masiramon liwat ang kibot. Na nyadi, mga padi, ho, nakabagat na ako, mga padi, ho. Padaw, dako ini pagkakibot, mga padi, nin tutukdo ko. Pat, tulos nato na pinagangutan, mga padi. Dai so napakapagangot ko, mga padi. Binirik-birik ko sin diyo, nagginabot ko, mga padi, ho. Padaw, gadak na kibot, mga padi, nagpupula. Dai pa, mga padi, ho, kibot pa ini, mga padi. Tulos ko na pinagangutan. Sagad ang pakapagangot ta, mga padi. Na binirik-birik ko sin diyo, nang ginabot ko sin luway. Luway-luway lang pakagabot ta, padaw, daram burubaybay, mga padi, ho. Buskad ang duro sang kibot. Siram sini, mga padi. Yan, yadi na ang kibot ta, mga padi, ho. Siram sini, mga padi. Mapulahon ini pagkakibot, mga padi. Danison na klase. Dako ini na saro, mga padi. Yadi ngani, mga padi, ho. Imuda niyo, mga padi, ho. Yan, binuka ko na, mga padi, ang kibot. Yan. Binuka ko, mga padi, ang kibot. Yan, ay, binurikat. Binuka ko, mga padi. Binuka ko para mahali ang baybay, mga padi. Yan, ho. Binuka ko baga, mga padi, ho. Kay kakagisan ko yun, mga padi, sin mga burubaybay, nan laway-laway. Yan, para malinig, pagkaon ta malinig, wara sin mga burubaybay, burubingkay, bato-bato, na tigdiriyo. Yadi pa ang saro, mga padi, ho, binuka ko pa, ho. Yan. Pakabuka ko sun, mga padi, kakagisan ko pa yun, halian ta pa sin burubaybay. Yan, yun na ngani, mga padi, ho, matapos nato makagisan, mabuka ang kibot, malimpyahan, binutang ta na sa kaldero na saday. Yan, tubian ta sin diyo, mga padi, kay pakaladkadan ta ini, mga padi. Yan, diyo lang ang tubi, mga padi. Pira man lang ini na duwa na kibot, mga padi. Yan, yadi ngani, mga padi, ho, inabrihan ko na ang silin, nan pinakalayo ta na. Yan, sinalang ta na, mga padi, ang kaldero na saday. Yan, siyempre, mga padi, madalihon lang magkaladkad, kaladkad tulos. Yan, kuwaon ta na, haunon ta na ang kibot. Yan. Kaya nato ini, mga padi, pinakaladkadan para sigurado luto siya. Nan mahali an mga laway-laway, yan mahali an langsa. Para pagprito nato sini, sigurado luto siya. Nan malumoy kaunon. Yadi ngani, mga padi, ho. Inggiris-giris ko na, mga padi, sin saragday. Yun, mga padi, ipapaimod ko ngani sa iyo, mga padi, nasabi ko ang kibot pa lang pag nalalab-unan, nakupos. Nasaday man pa lang, mga padi, ang kibot pag nalalab-unan. Yun, mga padi, ho, inggiris-giris ko na. Saragday lang sini, mga padi, pakagiris ko. Yun ngani, ho, tama na ang paimod, padi. Ba, parapadayag pa ni padi. Yun ngani, mga padi, ho, inggiris ko lang, mga padi, sin saragday. Para pagtorta nato, danison ang pagkagat nato. Yan, mga padi, ho. Sigurado talaga na pino-pino ko na yun, mga padi, ho. Talaga si padi. Yan, pakapino-pinoha ko, padi. Mga padi, naggiris na kita sin sibuyas. Yan, sibuyas naman yun na inggiris ko, mga padi. Imuda niyo, ho. Haluan ko yung sibuyas, mga padi. Kay aram niyo ang sibuyas, pangpabaskog. Ang paminta, mga padi, ho, parapulpog ko na, para pino. Yan. Sus, mga padi, siram sini yato, may gawgaw, mga padi, ho. Yan, imuda, mga padi, ho. Kay hahaluon ko yan, mga padi, ho. Yan. Imuda niyo, mga padi, sin mayad, mga madi. Yan. Yan, mga padi, ha. Binutang ko na ang kibot, mga padi, ha. Yan, ibutang ko na ang sibuyas. Yan. Riparuhan niyo, mga padi, sin mayad. Yan. Tapos, butangan ko na sin paminta para masiram. Yan. Binutangan ko na sin gawgaw, mga padi. Yan. Binutangan ko sin diyo na tubi. Yan. Para mahalo nato. Para pagkugay nato, danis ang pagkugay. Yan. Halo-haloon ta lang ini sin mayad, mga padi, na kibot. Para sigurado ang kibot maputos an arina. Yan, yadi ngani, mga padi, ho, imbutangan ko na sin ginisa mix. Para sigurado masiramon ini, mga padi. Yan, para siguradong malasa. Yan, yun, mga padi, ho. Yan, imbutang ko na, mga padi, sa karaha. Kay intorta ta na ini, ang ngaran sini, mga padi, tortang kibot, tortang kibot. Daw nasiram, mga padi, mga madi. Yun ngani, mga padi, ho. Ibaliktad ko na kay medyo sunog-sunog na ang irarom. Medyo nasunog-sunog ang kibot. Yan, yung mga padi, ho. Madalion lang maluto. Palibasa kaladkad ang lana. Yun, mga padi, ho. Hinaon ko na, mga padi. Yan, inhaon ko na, mga padi, mga madi. Kay kaunon ta na ini. Yan, yun na baga, ho. Yan, bali tulo ang naprito ko, mga padi. Yan, bali tulo na tumpok. Yaon, mga padi, mga madi, yadi na ang tortang kibot. Ang tortang kibot, mga padi, ha. O. Nag-aaso-aso pa, mga padi, ho. Nag-aaso-aso pa, mga padi. Maski nag-aaso-aso pa, binalbalan ta na, binanatan ta na. Yan, partner sa bahaw. Padaw nasiram, mga padi. Yaon, mga padi, ho. Yan. Padaw, ipapadayag ko na sa iyo, mga padi. Siram talaga, mga padi, san tortang kibot. Lalo na daghanon ang sibuyas, daghanon ang paminta. Yan, padaw na sira, mga padi. Tama-tama talaga ini pangsuda sa bahaw. Yata, mga padi, wara ako pamahaw. Kaya tama-tama na ini, diretso pamahaw na ini, mga padi. Diretso pa ini pang-alas 12. Yan, an poproblemahon ta na lang sini, mga padi, an pamirindalan na lang na san panigab-i. Yan yun, mga padi, ho. Padaw kun bibo ka ko, mga padi, an kibot. Padaw na siram. Natangad-tangad si padi sa siram. Bagan masiramon ini, mga padi, sa ginsuwa. Masiramon sumsumanan. Mga padi, kung gusto pa lang niyo, mga padi, maimod an iba pa na klase ng mga pagluto, mga padi, san kibot, doon, mga padi, sa unahan sini na page ta, may naka-pin doon, naka-featured, mga padi. May-on doon sin binarbecue ko an kibot, may-on sin adobo sa gata na kibot. Yan. Irimod na lang niyo doon, mga padi, naka-pin lang yun, mga padi, naka-featured, yun lang sa unahan. Yan, mga padi, pasuporta man pa lang, mga padi, mga madi, sa YouTube channel ko. Pakibisita man. Kung magbisita kamo sa YouTube channel, pa-subscribe man, mga padi. Yan. An pangaran man sadto, mga padi, Padi Pards TV man gihapon. Yan, sa YouTube. May YouTube man kita, mga padi, mga madi. Yun, hanggang didi na lang an sa ato video, mga padi, mga madi. Sana nakahatag ako sa iyo sin kaugmahan, mga padi, sa pamamagitan naman sini na sa ato buro vlog. Sa pamamagitan sini na sa ako munting video, mga padi, nakahatag naman ako sa iyo, mga padi, mga madi, sin diyo na kaugmahan. Hanggang didi na lang an sa ato video, mga padi. Pa-follow na lang, mga padi, pa-like, pa-share, yun lang, mga padi. Salamat!